Jameun watée lam tantangan mé dakwah Islam, mé dakwah Islam. Nyan na peundukung dua droe, tokoh besar peundukung. Sehingga watée neuk lawan Nabi, terhalang ngon dua droe tokoh nyan. Pertama Aisyah, sidroe konglomerat pemodal bagi kaum Quraisy. Sehingga di saat Aisyah, Khadijah, di saat Khadijah nyoe jeuet keu peurumoh Nabi, Nabi menjadi suami bagi pemodal sidroe tokoh, sehingga watée neuk lawan Nabi, tingat, "Yah droe ku inong cok bangkai. Nek droe ku inong cok bangkai." Hana meu-ôn Khadijah, ka keu inong meutheun. Lheueh nyan na Abu Thalib. Ya Abu Thalib geumeuiman hai nyan. Tapi nyang bèk masalah keuh, nyang bèk beururô bulèe na geumue. Nyang bèk keupoh-poh jih. Sehingga bak saboh uroe mupakat ramé-ramé cok dari kabilah-kabilah aneuk muda. Untuk cok, ya, gantoe keu Abu Thalib. Gantoe hai neujok Muhammad keu kamoe, neucok keu geulantoe cok aneuk kamoe. Dudoe geukheun, "Kayue cok aneuk kah, kayue peulara, kacok aneuk lôn, kayue keuneuk po." Leupah cara geukheun. Anjing nyang bèk turun bulèe jih. Sehingga ka keuh bak thon nyan Khadijah wafat, Abdul Muttalib wafat. Watée gencarlah perlawanan, hana lé pendukung, hana lé backing, hana soe backing. Sehingga watée nyan ka hasé lé dakwah inoe di Mekah, brat that, ilawan rata sagoe, jak u Taif. Trok u Taif pih ngon batée rot, ikheun ureueng pungo. Maka nyan kheun tahun yang cukup prihatin, cukup parah, sehingga diistilahkan di dalam sejarah, biografi perjalanan Rasulullah, Amul Huzni, tahun gundah. Tanyoe watée ka gundah, nyan patah seumangat biasa. Sikureueng-kureueng kureueng seumangat. Brat that teukanan. Maka, neupeudeuh keubesaran Allah. Watée deuh keubesaran Allah, nyan hinan deuh keucil peungorbanan. Maka geupeugah teuk, seandai jih gata deuh takalon syeuruga siat mantong. Ha. Geupeuleumah siat mantong syeuruga geupeuleumah. Kalon bidadari teungoh ijak-jak, nyan han teungeut lé taéh. Iban cara beumeurumpok syeuruga nyan, nyan uroe tapuasa, malam han taéh taibadat, hana putrek geupeuleumah. Tamoh seumangat lom, han jeuet keu korban hana éh, han jeuet keu korban hana pajoh bu. Mapakon hana seumangat? Han deuh target besar, han deuh keubesaran-keubesaran. Maka Allah neupeu-Isra Nabi, sehingga deuh itu kecil pengorbanan. Kalau ini kebesaran Allah, deuh syurga, deuh neraka, kiban alam laén, bumi ini kecil, perjuangan ini kecil untuk mencapai sesuatu yang besar.